desde los 13. Trabajando duro, así es como se crece. Nada es gratis, es para quien lo merece. Hay que demostrarlo, nadie te regala nada. Dando lo mejor de mí tú me ayudabas. Todo el esfuerzo tú me recompensabas, porque cada vídeo el día te alegraba. Y ahora tengo la placa dorada. Acelerado voy sin freno. 5 millones y subiendo. No me alcanza ni aunque quiera, no me superan. Muchos dijeron que no se iba a llegar, que era difícil, imposible, pero ahora tiene lo que todos esos no podrían ni soñar. Iban criticando y se tuvieron que callar. Con esfuerzo de día vi cómo lo conseguía. Todas las cifras subían, sacó un libro con agüita. Mientras tú nos ayudabas, viendo vídeos disfrutabas. Empezamos desde abajo y ahora no nos frena nada. Aquí nos tendrán preparados para lo que venga. Sé que todos juntos llegaremos donde sea, aunque a algunos no les guste y no lo entiendan. Somos superiores y eso les revienta. De las canciones aquí soy el rey. Me fui para el pueblo y los puse de pie. Estamos con Turbo, ya saben quién es. Creciendo más rápido que Willy Rex. Ando con mis panas y aquí no paramos. No podrán frenarnos ni ralentizarnos. Aparte estoy quemando yo.
sin freno. Hay que demostrarlo, nadie te regala nada.